Iiii, ragazzi ma è freddissima l'acqua, ma chi l'ha detto che da corso l'acqua è caldo? Se fuori fa caldo l'acqua è fredda, allora è il principio della termodinamica Per una volta vi devo dar ragione, in acqua bisogna entrare come dite voi del sud, piano piano TU FA COPA! Dai ragazzi però così mi viene la congestione! Oh belli! Allora voi siamo finiti, lavoro terminato, genitori che sono via lontani L'estate è nostra, chi ci ferma più a noi? Sì! Andiamo! Io non ho capito perché ogni anno scegliamo la spiaggia con i sassi, ma che ci vuole? Oh ragazzi, un bambino a me andate a fettura capriola, guardatemi! L'acqua è bassa! Ma che bassa è bassa, ho calcolato tutto! No no no! Ragazzi tranquilli tutto a posto, ho calcolato un po' male le distanze, sta bene, sangue? Oh mamma mi buttaresti in acqua che sono le due Se no potremmo aspettare tre ore e comincia la digestione E il secondo non te lo mangi? Ma che hai fatto le polpette? Vabbè due e due che fai non te le mangi Oh mamma adesso fammi buttare il nostro bagno non me lo faccio più E con Tommy che faccio? Ributto? Ma che hai fatto le melenzane? Melenzane e peperone Aspetta aspetta arrivi E il cabello te lo prendi? Da solo devo venire a marzo Sono venticiori che non mi faccio il bagno Ragazzi E dai ma vi rendete conto che siamo sempre sotto all'ombrellone Con la paura di scottarci Fai i cruciverbi E dai svegliati pure tu Ma che ce ne andiamo? Ragazzi noi abbiamo 30 anni Mica 50 anni Aggrediamola sta vita Facciamoglielo vedere che anche i 30 anni hanno qualcosa da raccontare Ragazzi Tutti a mare Mi raccomando i polsi e la pancia Che mio cugino per far di fretta ci è rimasto secco 33 anni compiuti Ragazzi ma come fate a stare così asciutti asciutti con sto caldo? Buttiamoci un po' un'acqua A me dai Ragazzi i capelli non me li posso bagnare Ma sono andati sott'acqua E nemmeno sott'acqua Voi i maschi non capirete mai Mai Allora Amici guardate mi muovono di testa Ragazzi come è andata mi sembrava perfetto Mi sono sferato un po' la pancia ma non mi fa male Ma che bella l'acqua oggi Ma è fredda vuol dire che è pulita A me il cloro mi rassicura Maglio comunque da qua sembra molto più basso L'anno prossimo passa i 34 metri Ti devo dire ci ho vinto 34 metri Non ti sei mai tuffata L'unico tutto che ti ho visto fare in vita mia è quello sul letto dopo pranzo 20 centimetri 40 col gradino Oh dai ragazzi ma che fate ancora con i vestiti addosso e posa sta chitarra che non la sopporta più nessuno è arrivato il momento bagno di mezzanotte Ma che bagno di mezzanotte che non si vede niente sicuro ci facciamo male Ma non c'ho neanche il costume che mu faccio la mutanda Beh dai Pasqua perchè devi interrompere quest'atmosfera magica che si era creata ragazzi Cosmaby Ma che cosmaby cosmaby ragazzi veramente volete rinunciare al bagno di mezzanotte Ragazzi ma che state senza il bagno di mezzanotte Tutti a mare Tutti a mare Ragazzi ma perchè il chitarista deve essere sempre l'ultimo Perchè è un giudaglione lo sanno tutti E' che al fine c'ha ragione Oh dai ragazzi aspettatevi che vengo a chilo Ma che mamma se c'ha messo i peperoni già la frittata E' certo che ce l'ha messo Fritti Fritti Vedi che quello proprio lì tuffa nell'olio E' campionessa mondiale di tuffo nell'olio Fritti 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 Fittor Fittor ra